Хайда эрэ бэлэмнэнии туругар сылдьар. Тоҕо диэтэххэ, атын омуктартан хаалыа уохтаах, бэйэтин омугун өрө тутуохтаах. Дьэ, итиннэ бу хоһооннор сөп түбэһэн биэрэллэр. Ону буоллаҕына туох диэн өйдүөххэ ити уопсай олох таһымыттан тэтимин кытта сөп түбэһэр хоһооннор бииринэн, оттон иккиһинэн буоллаҕына бу биһиги бэлэмнэнэр кэммит бэлэмнэнэр кэммитигэр ол онно тоҕоостоохтор. Ол онтуотун кини ордук чуолкайдык ордук дьэҥкэтик этэр. Ол ону. Виталий Гаврильевич Власовы билбэтим иһин балачча буолла. Кини биһиги факультеппытыгар саха культуратын уонна тылын факультетыгар Саха госуниверситетыгар үөрэммитэ. Онно мин биэрэр хас да предмеппэр үөрэнэн, зачет экзамен туттаран турар. Үөрэҕэр дээн кыһаллар этэ. Барытын истэ, уруйа олорооччу уонна ыйыталаһар, хайыыр өйдөөх, көхтөөх үөрэнээччим этэ, студеным. Өйдөөн хаалбыппын. Оччотооҕу кини кыратык атаҕынан иин аһааҕырар, ыаратыйар быһыылаах этэ, ол диэбэккэ хайаан даҕаны сарсыарда аҕыс буоллун, киэһэ буоллун занятиеҕа кэлэн олорор буолааччы. Онтон ыла мин кинини билэбин. Оттон бу саха рок музыкатын төрүттээччитин курдук эмиэ билэбин. Кинигэ, хас да кинигэ ааптардарын курдук эмиэ билэбин. Аны дойдутугар Тааттаҕа хаста да атахха сылдьыбытым. Онно эмиэ үрдээх үчүгэйдик көрсөн, кэпсэтэн, дьиэтигэр-уотугар сылдьан чэйдээн, аһаан-сиэн барытын кини онно үрдээх олохтоох баҕайытык, толкуйдаах баҕайытык саҥаран-иҥэрэн, үтүө санаатын этэн туран алҕаан ыытааччы дойдутуттан. Оттон бу кинигэтин тутан олоробун, киһибин диэн. Бу кинигэ туһунан оттон билигин саха тыллаах, саха өйдөөх-санаалаах үксэ кэпсээн курдук кэпсэтэр, бэйэтин тылын-өһүн, өйүн-санаатын этиһэр, уопсайынан интэриэһи тарта, дьоһуннаах кинигэ. Уонна бу кинигэ уратыта, туспата диэн буолар бэйэтин тус олоҕор сыһыаран, бэйэтин өйүгэр-санаатыгар сыһыаран, дьэ бу биһиги тулалыыр эйгэбитин, айылҕабытын, культурабытын, тылбытын-өспүтүн, сиэрбитин-туоммутун анааран көрөр. Ол иһин киһини тардар, бэйэтин сыһыанын аһаҕастык этэр. Вот. Уонна бу кинигэтэ хайдах эрэ түмүктээн курдук Саныахха сөп, үлэлээбит үлэтин бу билигин атын үлэҕэ киирдэ, Олоҥхо театра диэн ол онуоха ылы тугу үлэлээбитин, кимнээҕи кытта алтыспытын, туох уйга-санааҕа кэлбитин, ханнык айымньылары айбытын түмүктүүр курдук аныахха сөп бу кинигэни. Бу кинигэ тутула үс диэн ахсааҥҥа сөп түбэһэр. Миэхэниэхпэр. Ону ырытан ырыҥалаан көрдөххө кырдьык да оннук таххар курдук. Дьэ холобура үс сүрүн өйдөбүллэр, тутуллар, күлүүс тыллар бу кинигэҕэ арыллаллар. Оннук хайысхалар хастар даҕаны диэххэ сөп холобур киһи, айылҕа, олох. Ити үс буолла. Дьэ итиннэ кини бэйэтин сыһыанын көрдөрөр. Хоһоон, ырыа, музыка эмиэ үс буолан таҕыста. Итиннэ дьэ кини бэйэтин хоһоонноро, ырыалара, ноталара, музыката дьэ хайдах киниэхэ киирбитин, туох тирэх буолбутун, туох өйгө-санааҕа кэлбиттэрин дьиэтилэри кини ырытар. Үсүһүнэн үһүс бөлөх үһэ Өй, уобарас дьүһүлгэн диэххэ сөп уонна дьулуур. Дьэ бу балары кини ырытан, баларга бэйэтин кутун-сүрүн туттаран, дьэ кини тирдик бу кинигэтигэр сүрдээх үгүс теманы, сүрдээх элбэх. Дьону кытта көрсүбүтүн, хайдах айар үлэ илбиһигэр ылларбытын, туох өйгө-санааҕа кэлбитин дьэ кини барытын итинник таттарар. Дьэ итини алгыы бардахха холобур дьэ ол гитарист буолбутун, рок-музыкаҕа хайдах киирбитин уонна саха музыкатын уратыта, кылыһахпыт туһунан, олоҥхобут туһунан, тойукпут туһунан олору илиҥҥи-арҕааҥҥы музыкалары кытта алтыһыннаран хайдах эрэ бэйэтэ научнай хараахтардаах чинчийии курдук арыйбыт. Вот онно дьэ кини киллэртиир саҥа өйдөбүллэри холобур хотугу музыка диэн, хотугу ырыа, хотугу кылыһах иҥин диэн дьэ итинник бэйэтэ олорор сиригэр таттаран олорор эйгэтин хоһуйан саҥа өйдөбүллэри киллэрбитэ үгүс. Дьэ уонна Эмиэ холобур тыа сирин олоҕо диэн биир бөлөххө араарыахха сөп. Куорат, Олоҥхо куората диэн ааттыыр онтуотун уонна дьэ культурабыт уопсайынан бу кэнники глобализация кэмигэр хайдах буолуохтааҕын туһунан эмиэ бэйэтин санаатын этэр. Оттон глобализация диэн дьэ аан дойдутунан бүрүүкээбит сүнньүнэн Эмиэрикэлии олох-дьаһах, сиэр-туом, эмиэрикэлии өй-санаа баһыйыахтаах, эмиэрикэлии английскайдыы тыл баһыйыахтаах диэн ити аан дойдутунан тарҕанан эрэр улахан глобальнай диэн бүттүүн киһи аймаҕы хабар процесс. Ол онно бу процесс дьэ ордук сүрүн сыалаһадаачата диир хайдах эрэ оччо сөбө суох буолуо ол гынан баран бу глобализация атын норуоттар ордук кыра норуоттар культураларын тылларын симилитэргэ симилитэр сүтэригэр дьэ улахан күүстээх процесс буолар. Дьэ маны утары хайдах туруулаһыахха сөбүй диэн проблема эмиэ көтөҕүллэр. Оттон биллэн турар төрүт культурабытын, итэҕэлбитин, тылбытын-өспүтүн, сиэрбитин-туоммутун, бэл таҥаспытын-аппытын, музыкабытын, ырыабытын, тойукпутун, аспытын-үөлбүтүн харыстаан иннибит диэки дьэ сомоҕолоһон баран иһиэххэ диэн буолар. Ол этиитэ биллэн турар олохтоох. Вот. Уонна аны бэйэтин тус олоҕор олоҕун кытта сырдатар. Дьэ холобур хайдах кини төрөөбүт дойдутугар үлэлиирин, олорорун, ханнык дьоннору ордук ытыктыырын, ийэтин, аҕатын, төрөппүттэрин, аймахтарын, табаарыстарын эмиэ ырдатар. Уонна сир түннүктэрэ кырдьаҕастар туһунан бэйэтин санаатын эппит. Холобур, Егор Дмитриевич Андросов туһунан сир түннүгэ улахан бөһүлүөк, улахан муударай киһи диир. Мандары Борис Федорович Неустроевы ахтар уонна оттон бэйэтин табаарыстарын, билэр дьоннорун эмиэ үрдээх үчүгэйдик сырдатан ааһар. Ити ити история хааларыгар биллэн турар улахан интэриэһинэй буолуоҕа. Туох дьон олорон төрөөн, үлэлээн-хамсаан ааспыттар эбит бу Виталий Власов кэмигэр диэн өйдүүргэ саныырга. Сөп. Уонна дьэ бэйэтин олоҕор сыһыаран итиннэ ойуун ойууну иҥин ахтар Саха рок музыката ойуун музыкатыгар, ойуун илбиһигэр, кыырыытыгар мистериятыгар эмиэ баар диэн этэр, онтон туота биллэн турар олохтоох уоллаах буолуо. Музыканнар ону оччотарбаттар курдук өйдүүбүн. Бэл тоҕо уһун баттахтаахпыный диэн онтутун эмиэ быһаарар. Уһун баттах туһунан эмиэ үс суолга хайатан итини этэр. Тоҕо оннук Оттон прическаны диэххэ нууччалыы ылбыппыный диэн. Вот. Уонна саха улуу дьонноругар сүгүрүйэрин элбэх үчүгэй истиҥ тылларын аһардаппыт. Холобур, Өксөкүлээх Өксөкүлээх Өлөксөйгө Михаил Ефимович Николаевка вот сыһыана. Онтон чэ түмүк курдук эттэххэ, Кини сүрүн Түмүктээһин оҥорор саха омук үс баайдаах диир. Бастакы баайа ийэ тыла диир, ийэ тылбыт, кини дьылҕата, кини дьон дорҕоонноро арыйар ньымата, көрдөрөр күүһэ, күлүүстэрэ ийэ тылбыт барахсан оттон аҕаны аҕа оҥорон киһи хара оҥорбут ийэ тылбыт баар эрэ буоллаҕына биһиги кэнэҕэс даҕаны кэлин даҕаны норуот буолуохпут диэн өйдөбүлү тоһоҕолоон бэлиэтиир. Сөп иккиһинэн буоллаҕына сир баайдаах аҕа омук диир. Бу сир баайбыт кырдьык дьэ били глобализация үйэтигэр улахан куоһур минньигэс тардыы буолла атын омуктар бары хайыһан көрөллөр. Тоҕо диэтэххэ арҕаа омуктарга сирдэрин баайа бүтэн эрэр диэн буолар. Гаастара, ньиэптэрэ аны 10-15 сыл эрэ барар диэн буолар. Онтон дьэ оччоҕуна биһиги бу Илин Сибииргэ чуолаан Саха сирин диэки эргиллиэхтээхтэр, уруй эргилиннилэр даҕаны. Сөп. Уонна сирбит баайын дьэ сөпкө туһанан хайдах эрэ бэйэбитигэр иэҕэн, хайдах эрэ кэлэр көлүөнэҕэ өссө харыстаан, тугу эмэ ордорунан киһи-хара буоларбыт биллэн турар ол сөптөөх. Үсүһүнэн буоллаҕына үһүс саха омук баайа үһүс баайа дьыбардаах тымныыта диир. Дьэ бу сөп этии тымныылаах буоламмыт оттон баччаа кэллэхпит диэн буолар. Мин бэйэм да инньэ диибин хас да ыстатыйаны уруйан турабын. Тымныы кыһыннаах буоламмыт диэн. Уопсайынан кыһыммыт барахсан оттон төһө да тоҥорбутун хатарбытын иһин өй-санаа угар улахан кэлии-барыы атын дьоннор омуктар кэлэллэр балар иһин хааччахтыыр курдук. Ону хайдах эрэ ити тымныыбытын аанньа өйдүү иликпит дуу, сырдата иликпит дуу дии саныыбын. Уонча сыллааҕыта ол ыстатыйабар тымныы кыыннаах буоламмыт диэн ыстатыйабар этэн турабын. Ол иһин сахалар биһи өйдөөхпүт диэн. Кыһыҥҥы тымныыга дьиэҕэ хаайтара олорон ааҕабыт, суруйабыт, кэпсэтэбит, ипсэтэбит. Билигин ытым былыр буоллаҕына дьэ остуоруйалаһан, сэһэргэһэн, илии-атах оонньоотун оонньоон, остуол оонньууларын оонньоон, туох да уһун киэһэни быһа оҕолор саастаах дьон бары бииргэ түмсэн көмүлүөк иннигэр утуйаары сытан туох да уһун уһун киэһэни уһун түүнү быһа сэһэргэһэн хайа туоннан олоҥхолоон тойуктаан арааны оонньуулары оонньоон таҥханы таҥхалаан кыымы барахан өттө өйбүтүн айнарда аҕай дии. Ол оннук итини эмиэ биһи олох оннук бэлиэтиэх кэриҥнээхпит, тымныы кыһыннаах буоламмыт өйдөөхпүт диэн өйдөбүлү оҕолорбутугар этиэхпитин, иитиэхпитин, өйдөтүөхпүтүн наада. Дьэ билигин тымныы кыһын буолла хаайтаран олоробут. Хайаан даҕаны дьэ тылы үөрэтин, словарда, тылдьыттарда булун, энциклопедиялары дэлби ааҕын, сурунаалларда, хаһыаттарда ааҕын, кинигэтэ ааҕын, телевизорда көрүн иһин дьэ уопсайынан өйгүтүн хайыннарын сытыылаан диэн өрүү этэбин мин бэйэм устудьуоннарбар. Сөп, аны сайын өҥүрүк куйаастан куотан эмиэ дьэ кымаара суох сөрүүн сири буламмыт дьэ эмиэ бэйэбит туспа олоҕу олорор курдукпут. Эмиэ бэйэтэ уратылардаах. Манна эмиэ өйбүтүн сайыннарыахпытын наада диэн буолар. Дьэ ити ол аата кини түмүктүүр ийэ тылбы барахсан баар буоллаҕына диэн киһи-хара буолуохпут диэн сирбит баайа баар буоллаҕына киһи-хара буолуохпут, норуот буолуохпут диэн уонна айылҕабытын чуолаан дьыбардаах тымныыбытын хайдах эрэ үчүгэйдик туһаннахпытына киһи-хара норуот буолуохпут диэн дьэ ити түмүккэ кэлэр. Дьэ ити түмүккэ кэлэн баран түмүктээһиннэри оҥорон баран кини дьэ боппуруоһу туруорар. Киһи диэн кимий диэн. Саха диэн кимий? Үчүгэй диэн тугуй диэн. Дьэ бу үрдээх дириҥ боппуруостар. Кини Виталий Гаврильевич бэйэтэ бөһүлүөктүү толкуйдаах киһи уонна философияны бөһүлүөктээһини олус интириэһиргиир, билэ сатыыр, бэйэтэ да онно дьоҕурдааҕын иһин көрдөрөр. Дьэ балары кини бөһүлүөктүү быһаара сатыыр, бөһүлүөктэр тылларын-өстөрүн санааларын истэ сатыыр, толкуйдуур. Вот. Онон бу кинигэтэ мин аныахпар киһибин дэммитэ олох уот харахха тэрдиэххэ наада. Виталий Гаврильевич өйүн-санаатын бэйэтэ киһи быһыытынан характерын, олоҕун эйгэтин, дьарыгын, табаарыстарын, доҕотторун, аймахтарын Вот. Онон киһибин диэн өйдөбүлү дьэ кини улаханнык өрө тутан арыйа сатаабыт бу кинигэтигэр. Уонна ити бөһүлүөктэргэ төннөн эттэххэ, кырдьык элбэх бөһүлүөктэри кытта кэпсэппит, интервью ылбыт, сорохтор кэпсэппэккэ, билсибэккэ да сылдьан интервью биэрбиттэр. Онно холобур Ксенофонт Дмитриевич Уткин, Мандар Уус, үрдээх үчүгэйдик истиҥник иһирэхтик ахтан аһарбыттар Виталий Гаврильевич туһунан. Олорго мин кыттыһабын. Вот. Уонна оттон тугу баҕарыахпыный? Саамай баҕарар баҕам диэн дьэ бу мин киһибин диэн өйдөбүлүн, өйүн-санаатын өрө тутан, ыччаттарын киһи-хара оҥорон, дьэ дьоллоох олоҕу олорон кырдьык даҕаны бу киһи киһитэ, киһи киһитэ киһиттэн тирэҕирэр, киһиттэн өйөбүл ылар, киһиэхэ үчүгэйи баҕарар, дьиҥнээх хахы киһитэ дэтэр курдук мантан антах саҥа үлэҕэ ситиһиилээхтик үлэлээн бар дьонугар өссө элбэх туһаны, туһалааҕы, өйдөбүллээҕи аҕалан үлэлии-хамсыы доруобайдык ырыттын диэн алгыс тылын этэбин. Мин Виталий музыкант уонна артыыс буоларын быһыытынан кинини үчүгэйдик билэбин. Виталий биһи тоҕуон сыллардаахха бииргэ үлэлээбиппит. Ол иннинэ тус-туспа группаларга үлэлээн, кини минус 72 группа үлэлээбитэ. Чорооннорго үлэлии сылдьыбыта. Мин буоллаҕына эстрадаҕа үлэлээн Мелодии Севера группаҕа үлэлээбитим. Ол курдук биһиги бу тоҕуон сыллардаахха группаларбыт тархаспыттарын кэннэ кыра тохтобул ылан бараммыт Виталийдыын иккиэн бииргэ үлэлииргэ быһаарынаммыт филармония оччолорго мин өссө Саха ойуун диэн музыкальнай композициялаах этим. Онтукпун бу Виталийдыын кэпсэтэн бараммыт киниэхэ музыкатын доҕуһуолун киниэхэ эрэнэммин бииргэ үлэлээбиппит. Бу тоҕун сыллардаахха улахан Саха ойуун диэн улахан 4-5 мүнүүтэлээх улахан музыкальнай композицияны оҥороммут бу биһи Саха сирин гастролларга сылдьаммыт Амманаан, Тааттанаан, Чурапчынан, Мэҥэ Хаҥалаһынан өр кэмҥэ үлэлээбиппит. Онно буоллаҕына биһи үлэлиирбитигэр буоллаҕа бастаан филармония дьарыктанарбытыгар кырдьаҕас убайбыт Лаар Сергучев оччолорго харабыллыыр этэ, түүҥҥү харабыл этэ филармония. Ону була биһи киэһэ кэлэммит түүннэри дьарыктанар этибит. Онно бу убайбытын көрдөһөммүт дьэ бу Кыһыл Ойууҥҥа дьэ Саха театрыгар элбэх сыл үлэлээбит киһи Кыһыл Ойуун элбэхтик оонньообут киһи дьэ дьэ биһиэхэ күүс-көмө буол диэн көрдө дүҥүрү хайдах оххорго, хайдах хамсанарга дьэ көрдөр диэммит биһиэхэ кэлэн дежурствотын аайы кэлэн дьэ наар ыллаан-туойан, дүҥүргэ охсон, ойуоккалаан барар этэ. Онон бэйэтэ да астынар этэ, уонна этэр этэ. Уолаттарым үчүгэй бу кырдьык даҕаны бу биһиги саха ойууммут итэҕэлбит, төрдүбүт төлкөтүн. Бу эһиги маннык музыка таһаардаххытына баҕар кэнчээри ыччаттарбытыгар кэнэҕэскигэ даҕаны кэскиллээх буолуо диир этэ. Ол курдук бу кыдьык Виталий дьарыгырбыт музыката этэргэ дылы бу саха биһиги итэҕэлбит ойууну кытта тэҥҥэ дьүөрэлэһэр, тэҥ тыыннаах, тэҥ оннук ис хамсаныылаах музыка. Онон буоллаҕына бу онно да ол оччолорго биһиги бэйэбит мин бэйэм ол ойуун көстүүмүн бэйэм тиктэн, ол тимирдэрин бэйэм таптайан диэбиккэ дылы дүҥүрбүн бэйэм оҥостон, кыдьыктаан оттон бу эдэр киһиэхэ буоллаҕына туох буолар? Хорсун санаа диэххэ сөп, оччолорго дьэ бу итэҕэл, дьэ ойуун диэн дьэ бары сибигинэйэн кэпсэтии, дьэ бары туох буолата. Онтон ити тоҕуоннулардаах холобура ынырык күөдьүү таххыбыта ити кэмнэргэ 92, 90 сыллардаах холобур дьэ бу саха иһигэр бастакы шаманизм конгреһа буолбут буоллаҕына иккис онтон кэнники ол кэнниттэн хараады иккис конгресс буолбута. Оччолорго буоллаҕына кырдьыктаах киһи барыта ойуумсуйан, киһи барыта дьэ туох буолан бу билин билиҥҥи чаһы бары аҕайаатылар быһыылаах көрдөххө. Ону буоллаҕына бу туохха ааспыт сыл декаб Муһаттатыгар холобура мин Саха ойуун диэммин эмиэ бэйэм творческий авторскай кэнсиэрбин оҥорбутум. Бу кэнсиэрбэр була Виталийдыын олох оҥоруохтаах этибит. Бу бастакы чааһын ойуун киэммит композициябытын хаҥардан уолаттарбытын өссө үс күүскэ туохтаан. Ону киһим буолла дьэ бу түгэҥҥэ буоллаҕына этэргэ дылы атаҕын тоһутан эмиэ наар атаҕа тостор идэлээх ити хайдах эбитэ буоллар онтукатын эмиэ атаҕын тоһутан баран киһим гипсэлэн балыга аһатарын Ата хайыахпытый? Урут манна Мелодия Севера бииргэ үлэлээбит уолаттарбын кытта Андриан Егоров билигин главный дирижер циркаҕа оркестр. Ол уоллуун дьэ уонна уопсайынан ити ойуун музыката диэн холобур свободнай киһи бэйэтин ис дууһатынан оонньуур киһи бэйэтэ ис туруктаах буоллаҕына бу таххар музыка. Онон булан бу Виталийга була итинник туох баар мен холобур Виталий оонньуур буолла хаһан баҕарар ханна баҕара санаархаабаппын ханнык баҕара тугу түгэҥҥэ киирэн, турукка киирэн бардахпына, холобура, Виталий миигин батыстаҕына биһи холобур тыастыын-уустуун холобур бииргэ буоллахпытына, холобур биһи дьон кутун-сүрүн сыанаттан ынырык тутар этибит. Ону вроде бы туохпар көрдөрүөм дуу дии санаабытым киһим дьэ инник буолбутун кэннитон билигин даҕаны оттон санаабын түһэрбэппит, санаабытын түһэрбэппин, оттон Виталийым да оннук буолуо. Хаһан бу биһи бэйэбит дьоммутугар, зрителлэрбитигэр ити туохпун иккистээн сахсырытан таһаарыаҕым диэн бэйэм эрэл санаалаахпын уонна буоллаҕына туох диэххэ бу этэргэ дылы бу ойуун диэн холобура киинэ ээ туохха бу Виталийдыын хаалаабыт буоллахпытына бу онтон хаха тугар бастакы киинэҕэ Алексей Романов бастакы киинэтигэр саха бастакы киинэтигэр улахан полнометражный киинэ бу ойуун оруолун оонньообутум эдэр ойууну оруолун. Ол онно оонньуурбар буоллаҕына бу Владимир Алексеевич Кондаков курдук улахан сүдү аҕа дьону кытта бииргэ үлэлээбиппиттэн эмиэ киэн туттабын. Уонна бу киинэҕэ уһуллубуппуттан уонна бу Виталийдыын бииргэ үлэлээбиппиттэн уонна бу маннык эйгэҕэ үөрэтэн ыллаан-туойан сылдьарбыттан бэйэм эмиэ астынабын. Холобур, киһи инник ыллыыр-туойар буоллаҕына тыына ыллаабакка-туойбакка сырыттаҕына диэн буолар. Холобур, тыына быара хааллар. Ити хаһан баҕарар баар, бэйэтэ маннык айылҕаттан хайдах эрэ ыгар, үтүрүйэр күүс син биир хаһан баҕарар киһиэхэ баар тутуохтаах талааннаах дьоҥҥо диэххэ сөп. Ол курдук эмиэ Виталийын бэйэтин эйгэтигэр, бэйэтин музыкатыгар уонна ити бэйэтин хоһоонноругар, бэйэтин айымньытыгар, бэйэтин өйдөбүлүгэр, бэйэтин көрүүтүгэр ити күүстэрин биир үтүрүйэн, инник туохтаан бу кинигэ суруллар дии саныыбын. Уонна буоллаҕына туох диэбин оттон бу маннык дьылҕа, маннык талаан бу айылҕаттан бэриллибит талаан буолар диэн да мин сыаналыыбын. Бу мээнэ киһиэхэ маннык тахсыбат, кэлбэт ити суруйуулар, ити көрүүлэр, ити тыллар холобура уонна буоллаҕына төһө киһи элбэх ырыаһыттар бааллар, элбэх мелодистар бааллар, ырыалара, хоһоонноро бу кэнники бириэмэ олох этэргэ дылы барыта биир, барыта таптал, барыта ытааһын, соҥооһун, барыта табыллыбатах таптал, табыллыбыт таптал буолуон сөп. Ол гынан баран олох туһунан маннык бу Виталий хоһоонноругар бэйэтигэр айбыт ырыаларын утарсыы, тэҥнээһин, кэмсинии, өрө көрүү, утары көрүү эбэтэр уһуну көрүү эбэтэр кэнникини кэпсээһин диэн холобур инник хоһоонноругар киниэхэ элбэх туохтар бааллар, өйдөбүллэр. Онон буоллаҕына бу этэргэ дылы бэйэтэ даҕаны Таатта уутун испит уол буолан, онтон убайдара аймахтар барыта чөркөөхтөр. Этэргэ дылы бу биһиги Кулаковскайбыт, Ойуунскайбыт курдук улахан улуу суруйааччыларбыт үөскээбит уутун испит, Таатта уутун испит уола. Онон бу баҕар буолуон диэн эмиэ ити өйдөбүл баар. Уонна эбэтэр киһи бэйэтэ төрөөбүт дойдутун, төрөөбүт түөлбэтин уонна бу улахан дьоннорун итиитик истинник саныыр буоллаҕына, кини бу бэйэтигэр сыал туруорунан бэйэтэ эмиэ маннык буолан бу сырдыкка тардыһан, бу убайдарын санааларыгар тардыһан, бу айылҕа тугар тардыһан хаманнык эмиэ киһи бэйэтин өрө көтөҕөн, бэйэтин сүрүн өйүн санаатын эмиэ инник тобулуон сөп. Онон булата бу туох диэххэ сөбүй? Виталий ити кэпсээттэ кэпсээн диэбит курдук туох баар. Тыһыынча, 2000 сыллардаахха. Билигин иккис глава туга быыбара буллана, икки ол иннинэ буллана 2000 сыллаахха Виталий туохха турар. Улуус главатыгар анньыһар, оччолорго эмиэ быыбар буолла. Ол кэмҥэ буллаана дьэ туох диэм. Дэ мин Таатта күтүөтэ буоллаам. Онон аймахтарым Тааттаа бааллар, ону буоллаана да кэпсииллэр. Ото биһи Виталийдыын үлэлии сылдьыбыппытын, табаарыстыыбытын билэллэр буолла. Онну буоллаан дьэ туохтук кэпсииллэр. Хата дэ Виталий онно головаҕа үлэлии анньыһа сылдьар. Туох диэн Бу Тааттаны биһи олоҥхо куорат оҥоруохпут. Ол курдук ол быыбарга инник кыттан итинник тыл көтөҕөн дьон сүргэтин ылан холобура бу билигин ти олоҥхобут хайдах буолбутун бэйэҕит билэҕит. Ону таарыйан эттэхпинэ булан өссө бу биһи оччолорго эдэр буолбут. Оҕолордаахытын Онно буолла дьэ бу саха сиригэр бастакы гитара. Ханна да уол гитараны бу американскай гитараны Москваттан атылаһаммыт аҕалан онто ол оччолорго була мин хантан хаччы булбутун тылы нэһилиэгим хаччы биэрбитигэр ол хаччыбын булаанна Виталийга иэс биэрэммин ол гитараны булпут ону киһим була хас 2 сылы быһа туохтаан үлэлээн төлөөбүтэ диэххэ сөп оччолорго гитара сыаната уонна биһиги хамнаспыт даҕаны туохтара биллэр буолла холобура ону гитара сыаната 2 сылы быһа үлэлээн төлөөбүтэ диэххэ эмиэ сөп уонна буолла тотон бу эйгэ диэн холобур мин бэйэм саныырбынан бу айылҕа талаана айылҕаттан бэриллибит удьуордаттан бэриллибит бу сүдү этэргэ дылы киһи бэйэтин дьоло диэххэ сөп холобура эн холобур удьуордаргын утумнаабыт буоллаххына ол киһи аата эн дьоллоох киһи буолаҕын эн олоххор эн үлэҕэр бэйэн Оннук дьулуруйан үлэлиир буоллаххына уонна алтыһан табыллар буоллаҕына бу олох үчүгэй туох буолар. Уонна уола туох диэхпинэ оттон этэргэ дылы тоҕун сыллатаах оччолорго Нюрингригэ бара сылдьаммын мин Эбэҥки ойуунун Васильев Семен Степанович диэн Совет диэн билигин ааттанар. Оҕонньору кытта билсэммин бу оҕонньорго сыл аайы күһүн саас барар палаткаҕа бараммын олорор сылдьар дьарыктаах этим. Онно ыла бу кэнники билигин бу быйыл баран кэллим.